Hello, zoo siab ntsib sawv daws nyob hauv Facebook thoob plawg qab ntuj khwb saum nruab ntug no na. Koj saib kuv tam sim no ces koj pom kuv coj ob lub tshuaj na, ob lub tshuaj. Kuv yuav piav me ntsis txog ob lub tshuaj no kom koj yog tus mloog kom koj paub os. Ob lub tshuaj no yog tsim tawm los ntawm 10 ntau tus tshuaj ntsuab na. Ces 10 ntau tus tshuaj ntsuab no nws tsim peb lub nyaj maiv los yog peb lub teej tsim kuab tshuaj los mus tsim cov no ces yog los mus ua tsim los mus ua ntxuav taub hau os na. Tsim los mus ntxuav taub hau, ntxuav plaub hau os. Xws li tam sim no peb cov uas niam tsev kws nej muaj plaub hau ntev ntev mas nej cov plaub hau hle hle na, nej cov plaub hau hle, nej cov tawv taub hau no mus muaj plhaws thiab nej lub taub hau no nws txob txob nws khaus khaus na, ces koj ntsis ces cov plaub hau ntawd hle, hle ib hlis hle ib xyoos ob xyoos hle peb plaub xyoos ces koj cov plaub hau ntawd tshuav ib nyuag qai me me aiv li lawm xwb na. Thiab koj cov plaub hau ntawd zoo li nws muaj ntsis tawg paj thiab nws muaj ntsis uas nws tsis muaj qhov kws npliag nplwb ntawd na, ces hle hle ces tshuav ib nyuag qai me me lawm na. Mas yog li no no mas peb cov tshuaj ntxuav taub hau no mas nws los mus pab rau cov teeb meem es li kuv nyuam qhuav hais dhau os. Ces nws pab tau koj lub taub hau nws tsis khaus, nws pab tau koj cov plaub hau ntawd nws muaj zog, nws tsis hle, thiab cov qhov plaub hau es nws hle lawm los cov no pab tau kom cov plaub hau ntawd nws rov qab tuaj, rov qab tuaj txuas ntxiv na, nws rov tuaj cov tshiab na. Ces cov no yog ib co me kuab tshuaj siv yoom pab rau peb cov poj niam plaub hau hle hle khaus khaus thiab plaub hau tsis zoo nkauj ntawd kom nws zoo rov tuaj na, kom nws zoo rov tuaj, nws tsis txob, nws tsis khaus, nws tsis hle, thiab plaub hau nws muaj zog na, thiab cov plaub hau ntawd nws dub zoo thiab nws muaj qhov hais tias rov qab tuaj txuas ntxiv tuaj tuaj no na. Ces cov no yog los mus hauv rawm li uas kuv hais no na. Cov no siv rau poj niam txiv neej los tau na, tiam sis peb txiv neej no mas peb plaub hau uas peb txiav luv luv li no mas nws tsis tshua muaj teeb meem, tiam sis yog feem ntau yog cov poj niam tseg plaub hau ntev ces hle tshaj plaws na. Tsis tas yuav kuv hais na, koj tus poj niam plaub hau hle hle nws tsis zoo nkauj lawm os na. Koj tus poj niam plaub hau hle hle ces nws tsis zoo nkauj lawm. Txawm nws hnav tau ib nce khaub ncaws tshiab na, tiam sis nws tsis tshuav plaub hau lawm, plaub hau me me aiv tsawg tsawg lawm. Ua ntab ua ntuv nws tsis muaj zog na, nyab laj tias tóc không khỏe no na. Ces tóc nws zoom tas, nws hle tas, nws cia li tawg paj, nws cia li phem phem tuaj lawm no ces ua rau koj tus poj niam nws tsis zoo nkauj lawm thiab no na. Mas poj niam zoo nkauj mas yog plaub hau no na, plaub hau muaj zog, plaub hau dub zoo, plaub hau tuab, plaub hau tsis hle, plaub hau nws muaj npliag nplwb li peb hais na, nws puv npho koj txiav koj tseg kom phim phim koj lub cev thiab mas cov plaub hau mas fiav yeem xwb mas ua rau txiv neej nyiam tshaj plaws li no na. Ces cov no los mus pab rau cov plaub hau na. Es qhia rau sawv daws, koj yog ib tug niam tsev koj plaub hau hle hle khaus khaus thiab koj plaub hau tsis zoo nkauj no ces yuav cov no coj los mus ntxuav na. Koj ntxuav li ib thau ob thau ces nws fuj hauj tau koj lub taub hau koj cov plaub hau ntawd lawm os na. Es txhob poob siab, koj xav yuav ces hu tau rau kuv na. Koj xav yuav ces hu tau rau kuv, kuv mam li nrog koj tham hais tias koj yuav yuav li cas, yuav siv li cas, yuav kho li cas no. Cov no nws muaj txiaj ntsig heev mus rau seem uas ntxuav kho plaub hau na mog. Ua tsaug.